lémision i apèl En prèsk intimité avèk Gaby Lai Kun, avèk Jean-Paul Volnay, mé nou lé pa prèsk an intimité, nou lé an total intimité. Ah oui, apar lé zoi dèrièr la, la poin pèrsone pou ékout anou la. Hein ? La lune, la fé, koman ou vé mi atann an Frans ? Ouais, ouais, ouais. Hein, Gaby ? Ouais, ouais. Ah, la, Gaby, la. Lé zétoil dan le sièl, partou. Ouais. É la fine ariv an rouz laba, ou sa trap out vèr, ou sa trap out... Non, mé moin té vé boir in ti pé dolo. Ou vé boir in ti pé dolo ? Non, ma boir apré, ma boir apré, ma boir apré, hein, parske la, nou sa koz in ti pé avèk Gaby, nou, a Gaby Lai Kun, parske Gaby, li, li lété osi an Frans métropolitèn konm ou laba, mé sof ke ou la fé 46 an, é Gaby la fé 25 an. La fé 25 an. 25 an laba an Frans. É 25 an an Frans, sété ke de pur bonèr oubien vréman in ti pé de nostalji osi, té anvi de rantré de tanzantan ? Ah, té anvi de rantré. Anvi de rantré ? Ah oui. Hein. A in moman doné, té anvi de rantré. Navé pou pa tout pou rantré, a in moman doné. Apré ke sa i pasé, madam lé mor, ou koné. Oui. La té oblizé atann ankor in pé. Apré, néna inn arivé, li trap amoin, li di, "Mé anon rantré." Céline, sa lé lot koté laba, la, li di, "Mé anon rantré, ziska kan ma pa èt la ou la." Hein. Oh, mor té la. Ouais, ouais, ouais. Parske tou lé soir, té zoué la mizik. Tou lé soir, la mizik. Té travay, té dor pa konm i fo, ou konpran. Ah, ouais. Komans mèm. Dé bon moman, hein. Mé ou lavé poin ke se métié d'artis laba kan ou lété an Frans, a Paris ? A Paris, a Paris. É ou lavé osi dot métié a koté. I paré ke ou té fé bonbon piman, samousa. Momon laba la, momon té fé bonbon piman osi, samousa laba lot koté, hein. Mami Charlette. Ah, osi, sété out métié, sa. Non, té fé samousa, boushon, épi dé nem. Ah, ouais, ouais. Jean-Paul, koman ou pé kroir k'in Shinoi i sa fé ot shoz ke bonbon piman, samousa, voilà, sa, sé son métié, sa. Li lé né ladan, li lé grandi ladan, li. Lé dan lé zèn, lé zèn. Voilà, voilà. É ladan, ou lavé ankor lokazion d'ékrir dé morso. Dé morso k'ou la ékri kan ou lété an Frans, laba, sété koi konm morso, sa ? Ah, néna inn dé ma la ékri, solman kan ariv isi la, la mèt, tu vois, la rofé. Ah, la rofé isi. Ouais, ouais. Ouais. Par égzanp, Divors pa fé pou lé shien. Sa la fé La Rényon, sa. Ah, sa la fé La Rényon, sa, alor. É i paré ke sé in madam la di aou konmsa, in zour, hein, si ou anmi amoin la, hein, li di aou in afèr, divors pa fé pou lé shien. Non, ah, ou, kosa ou la fé ? Ou la trap lo morso, ou la fé in morso avèk. Atann, ma rakont aou listoir. Rakont amoin, alor. Rakont banna laba. Lo zour nou marié, lo soir, nou di... Lo zour mariaz, sa ? Ouais, lo soir, nou di, i fo in dispit. Ah bon ? Lo soir mariaz, fé in dispit. Ou fé kroi in afèr konmsa ? La di, nou pé divorsé, mi di, pa fé pou lé shien, alor, boir kanar. Gèt, li di amoin mantèr. Li di amoin mantèr. Céline, lot koté laba, li di aou mantèr. É apré, ou la fé in morso dsi. Divors pa fé pou lé shien. Ouais, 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 ouais. É par kont, morso sa, sé in réfléksion konmsa osi. Hein. Nou la pas dé bon moman dan studio d'anrozistreman lalbom Gaby, Mamzèl Zaza, la. Ouais. Ah oui, hein, la, an Frans, an Frans, an Frans. Moin té son batèr. Ah ouais, ouais, parske ou lété mizisien, ou té batèr, saksofonis osi. Oui, non, mé té zoué pa tro sakso ankor, la. La, la, té zoué dorèy, la, té zoué an mi bémol, la, apré parti aprann. Apré, la parti lékol. Apré parti lékol. Apré parti lékol. É lanbians, nou la zoué konmsi, nou la di tout mizisien, Gaby diriz tout, la di konmsa, zoué konmsi, li vien oir amoin dan studio, moin, dan lé lokal batri, li di amoin, zoué konmsi ou dan bal. Mèt, pran pa ou la tèt avèk tout lé teknik, la mèt lo klik, la parti, la fé in priz mèm. Hein. Ah oui, ah, dirèk, mèm kan nou la fé Lasasin, Lasasin, 2 èr d'tan, avèk li. Lasasin, la Kaz Manièl. Oui, la Kaz Manièl, oui. La Kaz Manièl, 2 èr d'tan. Parske studio i pèy shèr. Ah bon ? Ah oui, i fo fé vit, bien. Ouais, i fo fé vit, la. La pa répétision, la. Prèsk du live, prèsk an live, sé, la pa répétision, i ariv, i anvoy lé zafèr, fini. Dakor. Eh, mé nou anvoy in afèr, alor. Ouais. Divors pa fé pou lé shien. Alé, lé bon. Lé bon ? Ouais. Ok. Bin, lé parti, alor. Alé. Boug na tout défo, kosa ou fé avèk li ? Si ou kèr la pil avèk sa, la pa problèm pou sa. I fo kozé, di la vérité. Apré, nora poin la di la fé. Se bèl rofrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, m'arivé, mi antann souvan mèm rofrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl rofrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, m'arivé, mi antann souvan mèm rofrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. prononsé, in zour pé arivé. Apré di pa souplé ke demoun lé mové. Divors pa fé pou lé shien, tout demoun i koné. Le bon, bin le mové, tousa, bin mi koné. So bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. So bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. So bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. So bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Akoz ou la marié, pou regrété apré. Pou regrété apré. Ou la kozé, kozman, kozman la marsé, sa la pa la di, sé la vérité. Zordi, zordi, ou di ou la oublié. So bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. So bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. So bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. So bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Eh, Gaby, nou profit pou fé in ti koukou o bann shien Galva. Parske dan le klip, sé Galva lavé prèt anou lé shien pou fé le klip. Ah, pou fé le klip. Hein ? É nou profit, nou fé in ti koukou a Galva ki ékout anou laba. Bonne soirée. Dakor. Mé koi, pa li. Bonjour, monsieur Karl. Ouais, Karl Apéla. Ouais, Karl Apéla, Karl Apéla, hein. Nou la trouvé, sé nou ki nou revoir, parske moin la retrouv aou par le biais de Facebook. É apré, koman la gard bien aou, néna 40 an de sa, 35, 40 an, nou té koné anou an Frans laba. An Frans laba. Mé apré la, mi oi, mi di, bin, plis mi gard le foto, plis mi gard, mi oi Karl, Karl, Karl Galva Apéla, mi di, bin, Karl Apéla. Tout suit, ma anvoy in mésaz, é la, i fo bientô nou oir anou isi. Oui, ou la apèl amoin dan la semèn, ou la di amoin sa, hein. An tou ka, Karl Apéla, Galva, li té pa anmèrdan, li. Ah non, bin, nou la manz kari kanar, la kaz Sylvain, li va rapèl tout bann demoun laba. Té fé maskot, té fé maskot, tout. É ma di azot in devinèt, lé zoditèr. Poukoué a Masi Palaiseau, banna i manz rienk la viann ? Parske Masi pa lé zo. Mas pa lé zo. Mas pa lé zo. Galva, tu vois. Non, mé fo li abit an Frans pou sort zafèr konmsa. Sa, Galva, sort sa. Ouais, sa, Galva, sort zafèr konmsa. Ah bon. Alor, Jean-Paul, Jean-Paul, nou revien sur le morso ke dèrnièrman ou la sorti la, in ti koukou a François Auré ki lavé fé le klip, ki apèl Anmèrdan. Sé koi listoir de Anmèrdan la ? Anmèrdan, sé ke la vi dé koup, avèk laz, ansanm, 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 lé dé i ariv, i ral, i ral, i ral, i ral, é apré avoir obsèrvé, koman di, okip azot, bin, le séga lé parti de sa, koi. Jean-Paul, atann. Sé pa moin tèlman. Sé pa in otobiografi, sa ? Ah non, non, non. Ou lé sir ? In ti pé, in ti pé, in ti pé. Ah bon, moin lavé pèr tout in kou la. Parske otobiografi. Moin mèm, moin té sa kréé la HMF la, l'Association des Hommes Maltraités de France. Apré, moin la arété parske le bann adéran, le potansièl ke moin té vé kontakté, lavé pèr port bandrol pou pa gingn le kou le soir kan i oi azot dési télévizion. Donk, banna la pa ni manifestasion. Non, la pa ni. Moin la fé mon lasosiasion, la HMF. Tout de suite. La H, ouais. La HMF, l'Association des Hommes Maltraités de France. Moin la fèrmé. Ah, fèrmé. Ah, ouais, ouais. Dakor, OK, alor. É la rouv Anmèrdan. Ouais, ou la rouv Anmèrdan. É dan le klip Anmèrdan, d'ayèr, dan la vi in ti pé, pa tou lé zour, mé dan la vi in pé pli artistik k'ou fé la, é le madam ke nou voi la, o dépar, nou lavé vi Madam Katosh a l'intérieur, é sé ou ki inkarn osi se pèrsonaz-la, in, se pèrsonaz ki lé in zour Jean-Paul Volnay é landemin, ansuit, Madam Katosh, oubien sinon in ot madam. É ou pé mèt aou dan la po osi bien du féminin ke du maskilin ? Ah bin, parske téat la aprann amoin fé dé rol méshan, dé rol konm La Case aux Folles, dé rol kriminèl, dé rol, ma mèm gingn in rol pèrvèr. Pa de rom. É apré la, bann, Le rom lé dan le vèr, laba. Oui. In, oui. Ma fé plizièr zafèr dan le téat, i di aou, la kolèr, le tristès, le... I fo gingn inkarn tout sa. I fo gingn fé tout dan té... Ah ouais. Mèm la mizik, in, kan Gaby i koné, kan ou shant in morso tris, ou pé pa, i fo zoué vréman le... Oui, la tristès, ou pans la tristès, ou mèt tout kèr, konm di banna. Ouais, ouais, ah ouais. Zis in ti parantèz, nou parti zoué ansanm, banna i di aou le bonzour, Jean-Claude Combo, Ludovic, banna i gard anou laba. Arsène, tout, Patrick Bivard, tout bann mizisien laba, i fé. Nou sa zoué dan in bar jazz de Gaby, i di anou, i donn anou 40 éro, épi i mèt in ti panié. Oui. Mé zot i pé zoué séga, i pé zoué tout. É ma fé in morso, apèl Ti panié monté. Té vien sort. Le panié té mont pa ditou. Ti panié monté. Madam, ti piano Gaby, i mèt in ti panié. É li di, mé larzan ki nora dedan, vous partagez entre vous. In boug i bèz 1 éro, la ti mèt in ti, Gaby i gard amoin, Gaby i tap konm li. Ti panié i mont pa de mèrd. É zis an a cappella la, Jean-Paul, an a cappella, Ti panié monté la, té fé koman sa ? Ti panié monté, monté, ti panié, ti panié monté. É té pozé sa. Koman sa fini, Gaby ? Ti panié. Ti panié monté. É Gaby té si son klavié. Ouais, in ? Piano, la, si, piano, le pov mizisien, i trap in ti korbèy de pin. Ouais. I mèt dési zafèr, é tout klian le bar, i doi donn in ti moné. Mé banna té fé pa mont le... Ouais, ouais. Nou la koni la galèr, i apèl sa. In, nou apèl sa la galèr, in. La galèr, la galèr. Ah ouais, la té la galèr. Mé té pa anmèrdan. Mé non, apré, nou la gingn in ti pé lésans, ouais, ouais, in ti pé lésans. Eh, mé, nou rogard in ti kou le klip. Anmèrdan. Anmèrdan. Lé bon ? Anmèrdan. OK, in ? Alé, lé parti, Anmèrdan. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Mon pou vèy télévizion, li ras dan mon min lo télékomann. Alor mi sava dan la kour, li vien oir si mi sa pa fimé. Mi pas dèrièr baro pou koup in ti pé sitronèl. La li vien akiz amoin de gard pasé lé demwazèl. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Pou alé magazin zarab, li donn amoin touzour volan. Li di amoin mi kondui mié, zalouzi zot i koné poukoué. Lèr li rant magazin linz, mi rankont mon ami Yolan. Nou pou boir in zi doranz, li di amoin non, sa rom aranzé. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Madam i domann amoin, silvouplé, somin la méri. Li pas dovan pou èspliké, parske lo madam lété tro zoli. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Dimansh matin, nou sava la mès, domann Bondié somin Galizé. Gali vien zigil amoin, kontrol koman moin lé abiyé. Apré sa, nou sa simetièr, debout ma pans mon plansh sapin. Li la pléré kan ma la di ali, andan la vi rapi anmèrd amoin. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Bien anmèrdan. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré Anmèrdan, Anmèrdan. On a vréman linprésion ke kan ou shant se morso-la, i pran aou a kèr, se morso-la, parske i pran aou dan lé trip, konm on diré, in. Ah oui, mé parske moin la viv in sitiasion osi, moin, parske... Ah bon ? Atann, Gaby, mé atann, di amoin in afèr konmsa osi, in. Parske dopi talèr la, sé lézot, lé zistoir lézot. Parol. Konm di, otobiografi, la, i kroi pa moin, in. Li la fine gout lo bouton, li, li la fine gout lo bouton. É ou pé pa fé in shanson konmsa si ou lé pa in ti pé, konm di antiyé, ou pa ti boin konsèrné. Ah, dakor, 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 dakor. Ok, alor. Ok, Jean-Paul, nou kit aou in ti kou pou revnir, parske nou lé an prèsk intimité, nou troi ansanm la. É Gaby osi, li la véki lontan an Frans laba, 25 an, in. Épi apré, ou la ariv isi. É kan ou la ariv isi, ou la fé pa mal de morso isi. Oui, néna dé té déza ékri an Frans. Ouais, in. Apré, kan ariv isi, la mèt tout an plas. Ouais, ouais, ouais. Apré, ma la fé, ma ékri in dé isi. Ouais, ouais, ouais. É kan ou la fé 25 an an Frans laba, kan ou la ariv isi a La Rényon, èske ou atandé aou à ce que le public réunionnais isi na le mèm, anfin, in boug la parti 25 an an Frans, i oubli, in ? Oui, oui. É aou la ariv isi, pèrsone la pa oubli aou. Parske Jean-Paul, toultan té vien isi, nou. Tou lé zan, tou lé 2 zan, té vien fé in tour. Ah oui, ouais, mé kan mèm, in, ou vien in foi tou lé 2 zan, ou kroi bann Rényoné la, i koné ankor kisa i lé Gaby Laï-Kune, mé ou, kan ou la ariv isi, ébin, tout le moun, tout de suit, té koné kisa i lé Gaby Laï-Kune. Oui, bin la, té koné bann vié, sirtou. Bann vié, sirtou. Oui, bann vié, sirtou. É aktièlman, ou na in piblik, parske kan ou fé dé spèktak, é nou voi tou lé zour, ou la poin se piblik de pèrsone in pé d'in sèrtin az, ou na mèm dé jenn, oui, dé jenn osi, mintnan, ki èm la mizik de Gaby Laï-Kune. Oui, oui. Sé di a koi, sa ? Sé parske dan lé nouvo morso k'ou la fé la, i rovien, ou resor in nouvo mizik, oubien sinon, out mizik d'orizine lé resté ziska zordi parèy ? Moin la pa shanj ditou la mizik, moin la rès in pé dan le mèm sa, parske tout le moun i di amoin, « Hein, Gaby, shanj pa, shanj pa. » Bin, parske, vo mié pa shanjé, parske ou la fine komans in afèr, koman ou fé ? Solman avèk listoir ke mi rakont, lé parol, tousa, lé... Ou, dan out bann morso, ou la touzour été in ti pé, konm on diré an bon fransé, in pé kokas. Hein, sétadir ke ou la touzour dan out bann morso rakont in pé zistoir, Fanm komann pa lé zom, d'ayèr, tout le moun i koné, hein. Oui, oui. É Divors pa fé pou le shien. É la, out dernié klip k'ou vien sorti, sé ke nou, koman i apèl ankor le dernié klip ? Aou mèm mon gaté. Aou mèm mon gaté. Na rienk sa mèm, néna in ti, in ti shanjman, in ti shanjman, mé dan tout bann morso avan, lété in ti pé tiré par lé shové, sa mèm kan mèm, hein. Ah oui. Boug, Fanm komann pa lé zom. Boug oki pa frékantasion. Ouais, boug oki pa frékantasion. É pa ke morso konmsa. Sété in mark de fabrik, sa, avan. Oui, ouais. Sé in pé d'aktialité, kosa i spas La Rényon, hein, dan le tan, hein. Ouais, ouais, ouais. É zot dé, Jean-Paul, té atann azot bien, parske zot dé té fé pou sa, zot, hein. Bann morso konmsa, sété vréman zot, sa, hein. Kan moin té, moin pa rish. Moin lé touzour oki. Mé kan moin té oki, moin la di, Gaby, shant sa pou moin. Ah, bah, kosa i shant pou ou ? Boug oki pa frékantasion. Ah, boug oki pa frékantasion. Mé normal, si ou lé oki, domoun i frékant pa ou, hein ? Kan domoun i kroi ou néna in ti pé larzan, i frékant aou, hein ? É Gaby, li lé fé pou sa. Sétadir ke dé k'ou trouv in sizé konmsa, tout de suit, ou fé in morso dsi. Ah oui, mé, ah oui, mé sé, ali, li sort dé réfléksion. Sé in, pou moin, sé in filozof di séga. Parske néna in filozofi dan le moind ti mo, fraz de Gaby la. Hein, hein. Boug ki parfoi, kan, tou lé zour, kouzin, kouzin, la kaz voizin. Ah. Alor, di, tousala, la, i fé, in ti istoir, lé, kan ou voi sa ki spas a koté, bin, kan ou voi sa ki spas a koté, ou di, bin, finalman, Gaby la, li la shant sa pou nou mèm, li la, se bann morso li pou fé la. Li retrouv le bann réfléksion dan la vi kourant de la vi de tout le monde, hein. Ouais, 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 ouais. Hein, voilà, voilà. Bin, ékout, si oka nou doi kozé konmsa ziska domin matin, nou lé la. Ouais, soi nou lé andormi, lévé, bann sheval, bann lé andormi, lévé, anou, nou ankor la. I vo myé nou arèt in ti pé, non ? Nou va revenir proshèn foi. Bin non, mé, hein ? Pa de problèm. Nou va revenir proshèn foi. Arèt pa, té, mi vé kozé ankor. Mi vé kozé ankor. Ah, nou va revenir proshèn foi. Nou va fini tout de suite par se clip-la, la. Non, mi kas lé kui, hein. Aou mèm mon gaté. Aou mèm mon gaté. Aou mèm mon gaté. Parske la, li komans avoir soif. Ah bon ? Li la soif toultan. Dolo, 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 hein, avèk modérasion, oui, oui. Hein. Parske sinon, mi oubli ékri, mi oblizé ékri dosou, ah ouais, dolo, la bidon, té konsomé avèk modérasion. An plis, lo poil, la, nou la zin, nou pa boir rienk dolo. Ouais, ouais. Lé vré, lé bien, la, mé la méyèr boison, marmay, sé dolo. Romark bien, si zot la boir lalkol in samdi soir, in afèr konmsa, la tro boir afèr. Ah, sé dolo mèm. Landomin, ti boir dolo, tèlman zot bil i komans lévé, dolo ti trouv dou. Bon, nou retrouv la proshèn foi, alor. Lé bon ? Pa de problèm. Ok, alor, bin, nou lété dan lémision Parole d'artiste an prèsk intimité, mé vréman an prèsk intimité aswar, hein, avèk Gaby Laï-Kune épi apré Jean-Paul Volnay. Nou retrouv la proshèn foi é nou fini avèk se clip-la. Aou mèm mon gaté ? Aou mèm mon gaté. Aou mèm mon gaté. Alé, nou retrouv. Alé, à bientôt. Alé, anvoyé. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou tou lé dé. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou tou lé dé. Sa mon destin, té mèm mal la trouv si mon shemin. Zordi mi di aou Kafrine, mi regrèt pa rien. Sak i vé kozé, lès azot kozé. Avèk mon bon kèr, Bondié va touzour regard amoin. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou tou lé dé. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou tou lé dé. Dan tout ménaz, néna ralé pousé. Pou koméra, parfoi la pa bon koté. Bon la pa bon, moin lé touzour a out koté. Parfoi oté, fo pa ti oubli vit le pasé. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou tou lé dé. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou tou lé dé. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou tou lé dé. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. Aou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou tou lé dé. Nou Nout lamitié, nout lonèr lé an jé. Kari sou dri, i port pa bonèr. Kozé, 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 di la vérité. Doulèr lamour, i fé soufr le kèr. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé toué. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé toué. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi, nou sera ere. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé toué. Na rienk la mor va sépar anou dé toué. Na rienk la mor va sépar anou dé toué. Na rienk la mor gaté va sépar anou dé toué.